So friends, norok bai tini teisa video kotor ma phika, hingke sa aguli thangna, hingke tam khai khai nokno phunukgano, hingke kisa mall rogo thangwi manwi rok tam pai, tam pai nokno phunukgano, hingke norok paithak jora video naitongdi, hingke madok jora bike bai thanai do, hingke line gari tamo thangsinai tei bike madok bo kwlangnai, hingke nokno phunukgano paithak jora video naitongdi, direct ayang thangwi manlaisidi. Friends, final tabuk Madok Bari, iko o jaga sokpaikha. Hingke tabuk line gari nawi thangsinai. Bike ko, oro kwlangkha do, bike. Tabuk thangsinai, gari naigenai ngo. Oke, gari mankha do, hingke thangwi tongo. Iko Mohanpur manai. Kamai ma bokok baikha, lamani bagwi. Are yango. Final tabuk aguli o sokpaikha, aguli sokpaikha motor stand bathakliya do, chwng je gari haimani, gari kahaimani, abo direct city center o phainani sokoba, city center o sokpaikha, iko city center. Kolom sokha. Konari khum thasa se phalmani. Tabuk Vishal market o hapnai, o jaga o. Hingke aswk salo gari kwrwi ko. Eng sokha ba. Ang manwi rok paima jaga, abla. Borok kwrwi kwtwi. Yang khe chwla rok manwi po thas thas. O chwrai phano sajagwi, omo belai tamo hai khe ta. O hai tamo hwnna hwnba kaisa. Hoji rok hai. Aswk ya bo. Kaham se price rok, 199 rok baksa hingkhe khe mo 149 rok aswk kaham kaham thasa se. Nai tonglai ta do. Ri paina kha do omo hingkhe nokno olo phunukgano kaham khe phunuk sinai hingkhe tabuk kisa manwi rok naigena ta. Yang manwi pailaimani. Khum thasa wngkha he da hingkhe naidom bwswk 299, 300. Naithokno naithok suka bo ang naithok kha. Ebono 300 belai dam kha ta he da. Omo khe, omo bo same price, omo to jotono same price, 300. Daphano manwi rok paibe ko, Vishal Market Mall o no. Iko manwi je paimani, hingkhe tai nai tongo ta, yang phunukgo nokno. Ari manwi le pura thas thas mang. Nok rok hwnna bagwi, iko nadi kaham kaham rang kwlai kwlai se. Omo se sido, omo price kwrwi bwsa. Bwswk o jaga o 99, 111. Omo price khe 130 taka hai. Cover nai tonglai do, oro 199 mung se. O 299 bo tongo. O nai tongmani, omo rok bo sanda price, 169 rok se price thas thas lahari. Omo rok khe hai ko 99 se borok thas thas. Hingkhe o haino tei ko, tini bo phaijak Vishal Market, hingkhe nai tongo, nokhor me kwtal phano, hingkhe manwi rok pai bikhe tam tam paikhe nokno phunukgwi tongmani, hingkhe aswk kwbangma paiya kho, iko nai tongo tamo rok 20 taka rok se, 20 taka rok iko, 19 taka ta 19 taka, ba 40 taka, iko 19 taka, tei rok mangsa iko manwi pai tongo do, lengkha manwi nai mang ang khe. Tuali rok nari pura thas thas tuali rok. Hingkhe chwrai rok manwi mang thas thas nari bol rok paha. Naithok naithok tus nai biya. Joto kaham kaham. Gari rok khade borok. Gari rok thas thas. Putla pha thas thas. Oke, bwrwi rok no manwi mang, chwla rok manwi kom. Tabuk khe try room o, omo belai kotorma hing tong do kamchwlwi, abagwi kisa try khainai gina, try khai mane paro thani loss mang mamla kotor rok khe buino phal nai kok kwrwi he da. Hingke bagwi kisa try khainai gina jo, abagwi borok hapjak naisingma tongo. Try room o habwi chumnai mani kamchwlwi pola ni sa tei kaisa chumnai mani aswk tamo hing tongkha. Mar. Thik no na, thik no bla. Sorry. Bahai tongkha nai di. Dok, nursing pornai jema tongmani siro. Thik no bla. Na, chalo, hom na bai sinai. Tei bai kok wngjak. Bill counter o borok bangma na de. Sin line kolokma. Tamo. Oke, nokhoka manwi pai lengsuka ke bill phunukgani do. Bo nai di bill. Total price bwswk biyang khe tola o. Iko 1631 total price bill ni. Tabuk hingke Vishal market ni nokhoka, tabuk yang bo tola phaising thangwi tongo do. Phone cover kaisa naigena, abagwi ta. Kaisa phone cover paina bagwi. Manwi paimang 1631, 31 thik ase, chola. Korom suka. O jaga phone cover nailaigena do. Phone cover kwbangma nailaigena ta. Bom chano ani bagwi. Thangwi tongo chwng Bortola o. Tamo khai khai mano phunuk tongo but lengsuka hima hima. Omo khe colour swngo black de chamo chano. Blue, blue. Tabuk khe ang yang Bortola tei himwi tongo. Ang no theng phunai cover, cover black colour nakha do. Tamni khe ang black lover bwla, abagwi black colour nakha ta. Hingke tiffin chajaknai dogan nai tongo tabuk chana bagwi. Dibor wngkha bwla, he da. Abagwi do, tiffin chama dogano malai sino bai tam cha, tam chaya phunugwi. Ko 30,000 ma chagan. Suka himang, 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 korom suka abagwi chana bagwi. Ko nwngna bagwi si, sorry, chana bagwi ya. Friends, tabuk khe chwng V-Mart iko, V-Mart go haimani kamsa jai tonglai do, kaham kaham. Price o aswk wngya no iko, 299 rok se. Kamsa jai pura thas thas, omo no siyang rok khe 500 600 rok. Nai tongo ta, ri kaham kaham khe bahai da. Ari thas thas. Wah, manle thas thas pura. Ari. V-Mart kodo. Ang khe nadi manwi pura thas thas teibo tongo. Hingke manwi guri ui nai tongo ta do. Guri ui nai tongo. Hingke bottle rok. Ang ro bottle rok thas thas. Ari. Wah, V-Mart, V-Mart, V-Mart. Oh. Kosom wng tongkha aguli o, watwi se wanai tongkha na ari. Hingke semaliya watwi je manjano manjakya. Tobo nogo kosom wng tongkha. Singko M Bazar bai V-Mart ni o tola o ta. Nokha kosom. Tola o watwi wai tongkha tabuk khna ari. Watwi kiching tongkha. Watwi. Final tabuk Khumulwngo Madhab Bari o sokpaikha, abo tola ni video khaimaliya. Watwi ni bagwi hai sokpaikha do, bike to o jaga kwlangmani ah jaga kho. Hingke tabuk Khumulwngo thangwi tiffin ma khaisinai mairok, mairok o khuisuka. Ani bike o jaga kwlangjak tini. Tabuk khe Dumbali sokpaikha do, khe kisa tiffin ukhum khaijakya, abagwi fried rice order rikha, fried rice order rikha, hingke phaigra chwng ampai chawi malaisi. Ani fried rice sokpaikha do, omo 80 tega, kaisa 80 tega, kisa sa sengale. Hingke soup, hingke chagana ta tabuk chai pai, norok bai direct malai sini chabai pai. Friends, iko tini je shopping mall o thangwi paimani obo do. Tabuk para o sok paikha. Mato football thwngna bagwi bol dohaikha do. Hingke para o sok paikha se video kono kaham khe khaimaliya. Hingke bol se phari tongkha bwlada. Bol phari tongkha. Bol pharima phunukgwn do. Yang ko iko iko iko. Bwlada nukjak tongkha bol. Paso te khe papaimani. Bol nai dui ko, yango kaisa, tei kaisa hingke yango kaisa phari samko. Onek nokol khobjak rang basa mangana. Quality hamya, quality. Quality hamya. Nibi ani. Or phari nai tongkho. Oh, kwchak si, kwchak si. Kurubanya hanyo. Kurubanya bo. Khwtwng ni abo onek kwcham kho bol. 2020 rok ni abo. Sakla to. Bol hamya khobjak kha rang paso. Ma amtwi ko mane kamo kwlai liya. Simparan mal. Tabuk khe bol thwngwi leng kha bwla, kisa sai aswk tongkha. Yang bui boksa cricket thwngwi tongo, para ni mato no. Hingke aswk video no liya, tini bagwi aswk sinai next video mal sindo.